perete nandere chinga gichabene okwarigania goika sensemeri yengambo yaito yeritkurerane eritkira Jumatano botambe yotuga twakwana chisemi chetu banagevera abane baitu baikira studio semambia boniga astuju kwana emeroberio yabekirwe asogosira chisemi anana de binkuru nyomeke self help group eyo anene eteri bagali nene asogosira chisemi aria se wodi yaba central bunge ya basi county ya Kisii wabagani bana baikira studio semambia boniga tujukwana amangi ubuna goroche na ngakutete kumanye gorechisemi bantu akora nikanege komi batatemwe kibanya ari bagusira chisemi na nimerubiri kibagwade gochia samatuko arebosio bagana barachikoganeri aborokiwa amaya ikarojo kana matem akiraskirgia kepsea go secret 6 started na form 4 ekerobono ere season ya matem tigambari nikanege komi mwensi yonandura sisemo ya mitandao Facebook tonyore Ndizi TV News Digital boiga sisemo ya YouTube na bago tonyora Ndizi TV News onya jinga kina bago tweet at Ndizi News ende to skinaye wiko mwerio inambiria siskini ya urabia 0792 erotumera uchumbe yao asimambi yaboniga na kiauro itakiri gusira chisemi asorobongo rwagusi bonde tujake imbaga yito asimambi yaboniga kondeka wa mwananchi mpaka umweni nchakere ase katika dikarabao tena ladies first dangana jake kurmo inara kinende mwetebono mbaigete ko tena ayate twara wasubati bagari tangani para totebi para mbarbeti anchakere gatia debiera ningo tomamos ko jibosio karto kwariania aime ya district karibu sana madam bia mano bono tebiri mwanjumure aningo ende tomamos ko jibosio bia mano sana minto Ndizi TV asa marieta nsena omibonareli momanyi omogaka Dominic Nyandika korwa ase bobasi constituency nigo twachire korwa ase ke ombege koro kwanga nyomeke self help group eye bwata mangana maya mono igoro yechisemi twabe to gusira chisemi bokongu tochikunya ko bato gukwanira mangana yo litukolia rero na bali gani sana biasa ibagali agase kyombe mede kyombe naye munyakiro gose naye ibagali ondiriria ase kyombe sine member ase kyombe nde bune director umajumure yondo bade director ikiombe kabisa igo mbare wera represent twenda sense moyane yokubogo ko be moinaria nere ara tamboto aldebere ningo asimambi yaboni karibu sana mbia mono sana Brighton samarieta ngorku kefa mumanyi nyamweya ninje omoshia manu wekeombe na ende ni gongorwa segodi ya ba central bas constituency wono bia sana igwete mwanjumure torene director ne jomunyakiro igobono ere represented bonds kapse ono bala kiba members mbaba njera ose members mbaba dena mora kiagara karto kwana nyomeke server group yego sira jise members mbaba de mora ose tore mora maminja na neligible members mbaba etenga no toliga na ndenga gerete ngamba unity life ega ko garamba mete no toliga mama ejamani members mbaba de biasa members mbara wenga no tora na bande mbana to kwana nje munangara stega biasa no majumare bana getore aba sakorwa sikyo mikenyo meke korwase wodi aba centro to bato tamina ekenga kiabo kyogosira chisemingire kieke eka togo chaka chema ndi mwaja gete ekiombeke nekirenga kino ngire kiarenge nekeredi de chisemirire ime mbia mono Brighton ekiombeke kormaga gantu aka takire to baamo asa mangana yisemi lakini ntu ari konyara lakini ekero yakitega iko mwaka bwechiri bubere na 21 2021 kera bana bari kwa university abana bari to motinyo mwaka uyu ekero twekenga kibata kwa no motinyo nane tukarambia to chamo torosie keombe elinde kera gusira chisemi igo twagechagete 2021 September buya na